ukabona ibinyabwoya biteye ipapayi zawe, zitira utaronerwa, urinde umwimbu wawe. Mwaramutse barimye, mwirinde utuntu tumeze nk'ibikamyi, ubukibuki n'urufufu rwera tumeze nk'ipampa tuza kw'ipapayi zanyu. Ni intambamye ku mwimbu kandi dusaba kwitwararikwa amazi atararenga inkombe. Raba ivyamwa vyawe urabe neza uko vyifashe. Amababi y'ibiterwa vyawe uyakozeko arahoma, si bisanzwe ingwara yafashe igiterwa cawe. Cubimenyesha vuba babijejwe vuba bwango. Zigama imirima yawe isukuye, itotahaye kandi irabagirana. Zigama umwimbu wawe kuko urugamba rwo kuwukingira rurakenewe. Zigama umwimbu wawe dutegure kazoza kacu. Ubu butumwa butanzwe n'ubushikiranganje bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi bufadikanije n'ishirahamwe Kabi, bifashwe mu mugongo n'ingoma y'igihugu c'Ubuholande.